Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuriddin fid dunya wal akhirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Amma ba'd. Yang saya hormati moderator ataupun pengurusi sidang, berbahagia Fadil Dr. Undang, yang saya hormati dan kasihi Bapak Profesor Dr. Antun, yang juga merupakan Ketua Umum Asilha, dan juga salah seorang profesor yang menjadi peneliti tetap kami di Universiti Melaya. Bersama saya juga Profesor Dr. Saifuddin Zuhri Al-Kursi daripada Jogja. Bapak-bapak profesor, asatizah, dakatir dan seterusnya, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapa yang saya hormati sekalian. Pertamanya saya sekali lagi melafazkan bersyukuran kepada Allah SWT kerana dengan izinnya melalui jemputan dan silaturahmi akademik, itu istilah daripada Pak Anton, Prof. Anton, maka kami sering tabadul, bertukar fikiran dan juga menziarahi, maka Prof. Anton bersama juga beberapa profesor lain yang saya harap akan bersama nanti, Prof. Saifuddin Zuhri dan sebagainya, bisa juga menjadi peneliti dan mengkongsi pengalaman bimbingan kepada kami di Universiti Melaya. Jadi pada hari ini saya diizinkan oleh Allah SWT buat pertama kali dalam hidup sampai di Garut ni. Masya Allah. Barakallahu. Pertama kali saya sampai di Indonesia ni diundang oleh Prof. Amin Suma di Jakarta. Di Jakarta. Itu 15 tahun yang lepas. Masa itu saya masih muda lagi, Sekarang masih muda ke tua sudah? Jadi saya masa itu menjadi Deputy Director bersama dengan Prof. Hidayat, dengan istrinya dan Tian Haina. Saya menjadi tetamu, walaupun asal saya ni daripada Tanah Tinggi, Padang. Ibu saya daripada Minangkabau. Jadi rupanya Allah takdirkan saya menziarahi Jawa dulu. Hebatnya Jawa ini. Jadi alhamdulillah, saya memberanikan diri menerima jemputan Prof. Antun ini, walaupun saya ini masih lagi tidak sama pengalaman bersama beliau berdepan dengan bapak-bapak dan ibu-ibu untuk berkongsi. Saya bukan datang untuk mengajar, tapi sekadar berkongsi satu topik yang mungkin saya boleh gunakan untuk kita terus berkolaborasi, bertahun dalam kita menjadi khadim di sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau khidmat kita kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya mencadangkan kepada Prof. Antun bahawa saya akan berbicara bersamaan dengan tema konferensi internasional hadis ini, yang saya inilah satu-satunya asosiasi hadis yang mungkin pertama di Nusantara. Jadi saya mengucapkan, boleh kita beri tepukan kepada Prof. Antun dan juga semua bapa Indonesia, dan menjadi kami punya benchmark, tanda aras. Moga-moga kami bisa menyatukan satu platform di kalangan ilmuwan hadis, di mana saya telah membentangkan definisi saya ilmu hadis di depan Prof. Antun dalam bicara wacana kami. Dan moga live yang bersama ini ditontoni oleh sebahagian besar ilmuwan hadis di Malaysia. Moga kita dapat juga mengikuti sunnah Asilha, insya-Allah. Bapak dan sekalian, saya memilih tajuk ini kerana saya cukup beriman dan yakin bahawa hadis ini ummul ulum. Ketika saya menyebutkan al-hadis ummul ulum, ramai sahabat saya di bidang akidah merasa bangkit kat situ, merasa agak terkejut. Siapa yang menyatakan hadis ummul ulum? Saya kata hadis boleh masuk semuanya. Boleh masuk sains, boleh masuk di mana saya ada 3 orang pelajar PhD yang telah lulus menjadi pakar astronomi, di mana beliau mengkaji hadis berkaitan dengan astronomi, falak, kematian bintang, tentang perubahan solat. Subhanallah.
Kerana kita mempunyai turas, kita ada data, big data yang cukup besar pada hadis Nabi SAW. Dan dia sedang membina peradaban kerana hadis telah masuk di bidang kewangan Islam. Saya telah mendapat grant yang agak selesa untuk meneruskan penelitian daripada industri, daripada bank. Jadi menunjukkan bahawa, dan sekarang ini ya, perhantun dan sahabat sekalian, di Malaysia sedang riuh dibicarakan tentang kefahaman terjemahan hadis 40 pada hadis yang ke-8. Riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu, qala Nabi sallallahu umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kerana apa? Satu hari ketika baru ini kami diziarahi oleh Syekh Ali Jumaat dan diraihkan sebagai tetamu negara oleh Perdana Menteri yang ketika ini. Lalu Syekh Ali Jumaat terus mencadangkan supaya hadis 40 itu dijadikan sebagai model penghayatan sunnah di kalangan pelajar sekolah menengah. Apa yang berlaku? Maka kesemua dijadikan, perlu dibuat satu terjemahan yang kita bincangkan itu, yang enak pada kerajaan semasa, tetapi mendapat satu reaksi yang agak negatif daripada non-Muslim dan sebahagian Muslim yang liberal. Kerana uqatil nas, ternyata kita akan mengajar anak-anak kita untuk perang non-Muslim. Jadi saya pun terlibat, dipanggil untuk bersama dengan di peringkat JAKIM ni, Jabatan Kemajuan Islam yang tertinggi di Malaysia macam Departemen Agama ini, untuk menulis syarah dan terjemahan hadis 40. Oh, itu rupanya bukan mudah bagi meraihkan turas dan meraihkan masalah ammah semasa ini. Jadi itu sebabnya pada kami ini peluang, dan kami mengambil ini sebagai satu solusi rumah. Dan izinkan saya untuk pergi kepada slide yang kedua. Apa yang saya maksudkan tentang kajian saintifik studi hadis? Ini pandangan saya, pengalaman saya mungkin setakat ini. Saya memberikan 4 ciri apa yang dimaksudkan dengan kajian saintifik. Sebelum kita berbicara tentang apa ni yang dimaksudkan dengan sains moden, tetapi pada saya hadis ini, studi hadis ini, kajian hadis ini mesti disaintifikkan bagi memenuhi 4 ciri yang saya utarakan ini sebagai satu subangsaran daripada saya. Pertama, apa-apa juga studi hadis, terutama di peringkat S3, S2, S3 terutamanya, mesti berdasarkan apa masalahnya, problem statement di peringkat negara dan ummah. Kerana di situ akan kita khidmat, akan kita kontribusi kepada studi ini. Untuk apa kita buat kajian ini? Kerana untuk memberikan penyelesaian solusi kepada negara dan ummah. Mesti ada problem statement yang jelas, barulah kita akan dilihat signifikan sumbangan kita. Ini pandangan saya. Dan yang kedua, seperti yang sebut oleh perhantun tadi, mesti ada metodologi yang jelas dan objektif yang jelas. Jika pelajar PhD saya telah membawa hadis untuk melihat bukti-bukti kematian bintang melalui teleskop, melalui hadis-hadis yang menyatakan kematian bintang saban hari dan sebagainya itu, lalu diteorikan dan dijadikan panduan dalam pelbagai aspek. Jadi ini menunjukkan bahawa kita mempunyai metodologi yang kita hormati pada setiap disiplin. Seperti kalau perlu membawa ke lab, di situlah dibawa sekali hadis-hadis sahih yang makbul itu. Dan jika ada hadis yang percanggahan sekalipun, di antara contohnya di bidang tasawuf saya rasa, dan di bidang-bidang lain, bolehkah kita mencari taufik, mencari titik pertemuan? Dan saya menggunakan kaedah, kita menggunakan kepada konsep di mana kita kena buat cross reference, menggunakan metod mutaba'ah dan syawahid dalam kita mencari. Bukan kita bergantung hadza hadisun dhaif pada satu pandangan saja, kama qala Albani, tapi kita mencari sumber-sumber lain. Apakah betul kedhaifan itu? Akhirnya ditemukan banyak jalan penyelesaian, bukan konflik sampai mati. Baik. Dan yang ketiga, apakah hasilan kajian hadis kita ini, studi hadis ini betul-betul bersifat inovatif dan relevansi dengan isu semasa dan permasalahan semasa ummah
yang bisa kita kontribusikan ataupun kita syok sendiri ya di dalam kelompok dan gua kita. Ini saya rasa tidak sepatutnya. Kita kena meraihkan perkembangan semasa. Tataghyur zaman bitaghyir ahkam. Perubahan zaman itu akan juga merubah hukum semasa. Tetapi ini juga saya rasa boleh berlaku di sudut dapatan dan kajian daripada hadis ini, studi hadis ini. Dan sudah pastilah akhirnya hadis akan dilihat sebagai penyumbang dan solusi kepada kemanusiaan dan peradaban. Saya rasa apabila kita ingin melakukan research, walau apa pun juga, realitinya kita mencari keridhaan Allah untuk kita memandu manusia, kerana itulah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. 13 tahun di Mekah, 10 tahun lebih kurang di Madinah, maka dia tidak lari daripada mencari redha Allah untuk memakmurkan manusia di muka bumi ini. Dan sebab itu saya berkongsi 3 pengalaman yang telah saya lalui, sedang saya lalui, dan saya menawarkan kolaborasi bersama dengan bapa-bapa, ibu-ibu peneliti hadis untuk menyahut tawaran saya ini bagi kita sampai kepada tujuan tersebut. Boleh Bapak ya? InsyaAllah. Saya mulakan dengan masalah Malaysia. Cabaran Malaysia. 66 tahun Malaysia telah merdeka. Kami di Malaysia belum ada satu terjemahan lengkap Kutubus Sittah. Okey. Kami cuma ada tadi yang saya tunjukkan pada gambar awal, baru diterbitkan tetapi belum dipasarkan, belum disampaikan kepada masyarakat tentang terjemahan hadis Sahih Bukhari. Semasa Menteri Agama yang berbahagia Datuk Dr. Sri Zulkifli Al-Bakri, jika saya kembali balik pada slide saya, pada gambar saya, yang ini ya, yang ini saya terlibat, yang kuning itu ya, saya terlibat sebagai editor, penyemak, dan kami bekerja hampir saya rasa setahun lebih projek ini. Ramai terlibat di seluruh Malaysia dan alhamdulillah mampu tercetak. Tetapi malangnya kerana politik, buku itu tidak dapat sampai kepada masyarakat. Ini live ni ya. Jika Pak Menteri, saya sampaikan direct ni. Saya rasa sedih, Prof. Saya rasa sedih. Sebab saya takut saya mati dulu, kitab tidak ada lagi. Apa nak jawab dari depan Allah? Jadi saya terus mencari, mengusahakan, dan kali ini saya tak pasal tinggalkan politik. Saya tidak berharap pada politik. Jadi saya terus bersama industri, mencari mana rakan industri yang sudi menaja. Kerana kami perlu buat setahun semakan hadis Muslim pula. Alhamdulillah Allah rezekikan kami mendapat dana pembiayaan industri 150,000 daripada sebuah industri bernama Syarikat Himpunan Islamic Media. Lalu saya kongsikan sedikit, dia masuk berita lah Prof, masuk berita dalam channel TV Hijrah. Jadi kita dengar sedikit lah, boleh Prof? Bismillah. Jabatan Al-Quran dan Al-Hadis Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya UM optimis untuk menyiapkan terjemahan lengkap hadis Sahih Muslim yang pertama September depan. Kolaborasi bersama pihak industri Himpunan Islamic Media yang berhari itu akan mengeluarkan 7 jilid terjemahan dengan menggunakan bahasa Melayu moden. Modern. Ketua Proses Terjemahan Hadis Sahih Muslim, Rangkas Ketua Jabatan Al-Quran dan Al-Hadis UM, Profesor Dr. Ishaq Suyaman, selain umat Islam di Malaysia, terjemahan hadis Sahih Muslim itu turut dinantikan ahli akademik luar negara untuk diterjemah semula kepada bahasa ibunda masing-masing. Bila saya pihak akademi membawakan dalam media sosial, jadi saya mendapat satu katalog feedback dan pertanyaan daripada kawan-kawan saya, terutama di Indonesia, Sultan Tiger, termasuk juga di Singapura dan Brunei. Dia bertanyakan dah siap ke belum, kerana dia kata sepatutnya kami pun akan menyambut sama untuk dilaras bahasakan, sebab dilihat kami mempunyai satu kombinasi yang berbagai, bukan saja pecahan dan hadis, tetapi juga bidang agama, bidang lain seperti bidang akidah, bidang syariah, yang bersama untuk mengharmonikan, menghasilkan terjemahan dan bersama dengan mengisi mereka pakar bahasa
Ia juga boleh dijadikan bahan bacaan golongan Islam untuk memahami hadis serta kisah Nabi Muhammad. Kerjasama antara Jabatan Al-Quran dan Al-Hadis dan Lingkungan Islamic Media Sedia Berhad dilancarkan siang tadi. Turut hadir memberikan majlis pengarah Akademi Pengajian Islam UM, Profesor Dr. Muhammad Fauzi Hamad, Pengerusi Institut Terjemahan Buku Malaysia, Sabri Aziz, serta pengarah pusat Lingkungan Islamic Media Sedia Berhad, Datuk Muhammad Saleh. Bagi menyokong terjemahan ini lengkap, pada 2 tahun sebelum kami menyiapkan terjemahan ini, saya telah mencari seorang peneliti S3 supaya dia dapat menjadi pakar di bidang autentikasi terjemahan teks dan hadis ini. Jadi saya pun mencadangkan tajuk ini kepada beliau, dan dengan rezeki UM memberi dana kepada beliau untuk menjadi dosen di kami dengan pengkhususan ini, kerana kami sudah mempunyai subjek autentikasi hadis dan subjek terjemahan hadis di peringkat S2. Jadi alhamdulillah saudara Khalid Barudin ini telah pun lulus melalui munaqasyah ataupun viva voce-nya, ataupun kita panggil sini sidang apa? Tertutup. Sidang tertutup PhD S3, yang mana peneliti luarnya ialah Prof Antun yang telah bersetuju juga memberikan kelulusan setelah 3 tahun. Jadi yang menarik, terjemahan teks hadis yang hampir diterima oleh industri dengan meraihkan garis panduan terjemah hadis oleh Kementerian Dalam Negeri di Malaysia. Itu yang saya katakan impak. Dan dalam masa yang sama, projek yang kami buat ni telah pun siap, dan beliau punya kaedah ni telah pun kami aplikasikan, dan ternyata setakat ini pihak industri berpuas hati dengan kualiti, termasuk juga di peringkat wakil daripada mufti wilayah menjadi kami punya sebahagian penyemak terjemahan ini. Jadi apakah sebab itu yang kedua, kita membuat artikel untuk diwawarkan idea ini. Maka di peringkat awalnya saya minta beliau menyediakan artikel ini dan membuat satu kajian di peringkat umum dahulu, bagaimanakah reality, the reality and challenges of authoritative regulation on hadis publication in Malaysia and Indonesia. Tapi malangnya kami tidak ada kolaborator daripada Indonesia lagi. Dan ini saya akan menawarkan, kerana apa? Industri penerbitan hadis cukup besar, dia punya impak dan juga keuntungan. Jika bapa-bapa dan ibu-ibu sedar, di Malaysia sebuah syarikat bernama Karang Craft telah menterjemahkan terjemahan Al-Quran, dan syarikat ini membeli sebuah toko daripada Indonesia, Cordoba. Dibelinya toko ini untuk bekerja bersama Karang Craft dan mendapat jutaan, ribuan, cukup besar lah. Kerana masyarakat tetap membeli terjemahan dan ini, tetapi hadis masih lagi belum ada. Namun kita nak nyatakan bahawa perlu ada, sebab kita telah menemui kepelbagaian terjemahan. Kalau saya kumpulkan 10 penerbitan terjemahan hadis, satu matan itu diterjemahkan pelbagai terjemahan. Jadi pening orang awam, mana satu saya nak ikut ini. Gitulah pening di sini biasa. Okey ya. Jadi itu sebabnya saya rakamkan bagaimana perjalanan projek ini diteliti, berusaha mencapai, itu diangkat tangan begini ya. Bila sudah 3 tahun lulus, kami masuk juga pertandingan research, akhirnya menang silver alhamdulillah, dan itu akan diharapkan menjadi satu pengajian yang akan berkembang terjemah ini. Kerana target kita bukan saja terjemahan ke bahasa Melayu moden, tapi ke bahasa Inggeris. Kami telah pun menyiapkan skrip versi syarah hadis 40 dalam bahasa Inggeris, dan saya sedang berusaha mendapatkan dana supaya akhirnya mampu kita terjemahkan ke bahasa Mandarin, ke bahasa Tamil.
sebagai satu bahan yang patutnya orang non-Muslim membaca. Begitu indah dan healingnya. Sekarang ni ada istilah healing, Prof, ya. Healing apabila membaca hadis 40, bukan digeruni, bukan ditakuti. Itu saya rasa, dan alhamdulillah saya terlibat sebagai kami panggil apa ya, pemikir ataupun sebagai pihak penasihat di Kementerian Dalam Negeri 2 tahun yang lepas, kerana perubahan menteri itu biasa berubahlah orangnya. Jadi saya sempat 2 tahun di Kementerian Dalam Negeri dan kami menyediakan garis panduan pengurusan pendapatan hadis yang sepatutnya diguna pakai oleh penulis dan penerbit buku di Malaysia bila mana berinteraksi dengan hadis Nabi SAW. Akhirnya yang kedua, kami sediakan juga untuk menyemak sumber dan satu hadis sebagai garis panduan. Di Malaysia, cabarannya kami perlukan peruntukan undang-undang seperti Al-Quran. Al-Quran mempunyai akta mesin cetak teks Al-Quran yang akan menyebabkan ada satu lajnah tafsir Al-Quran yang rasmi yang berada di Kementerian Dalam Negeri, tetapi kami masih lagi belum ada akta dan saya tak tahu bila untuk diterima ini, tetapi paling tidak kita terus membuat kerja khidmat kita kepada sunnah Nabi SAW. Jadi sebab itu saya ke sini nak beritahu bahawa alhamdulillah pertama kali Prof Hantun dan sahabat sekalian, Universiti Melaya insya-Allah sedang hadis ini sedang dicetak dan saya dapat berita telah pun siap dan insya-Allah akan siap dijangka bulan 10 nanti dilancarkan terjemahan terbitan Universiti Melaya bersama dengan industri yang mendanai, yang memberi dana kepada kami di Bunda Islamic Media. Jadi doakan daripada ibu-ibu bapak sekalian, semoga hadis ini terhidang untuk tatapan umum pada pembaca bahasa Melayu moden yang saya melihat ini mungkin sumbangan awal. Kami menggunakan semua terutamanya syarah Al-Minhaj Imam Nawawi dengan kami menterjemahkan teks dahulu 7,480 lebih dalam 7 jilid, dan sekarang ini kami akan mulakan syarah kepada mengikut tema untuk diringkaskan bagi tatapan pembaca khususnya yang membaca bahasa Melayu moden. Inilah sedikit satu sumbangan yang dapat kami lakukan dalam masa setahun lebih untuk menghasilkan terjemahan yang kami anggap ini ada ijma'nya di kalangan ahlul ilm pada ketika kami menyelesaikan. Mungkin ada kelemahan, mungkin ada penambahbaikan, memang kita minta diteruskan penambahbaikan itu kerana kita bukannya kata orang komplit dan perfect dalam menyediakan ini. Lalu di sini saya menawarkan tawaran kolaborasi. Terus Prof, kolaborasi research dan penulisan artikel kepada ibu-ibu dan bapa. Saya saja tuliskan dalam bahasa Inggeris tapi boleh diterjemahkan. Autentikasi buku hadis yang dipraktiskan oleh penerbit di Malaysia dan Indonesia. Bagaimanakah prosesnya? Jadi ini memerlukan data saintifik dan dia dijangka akan menjadi panduan kepada pemerintah terutamanya, kerana saya sedang berusaha supaya ada polisi terjemahan, ada polisi terjemahan yang standard. Dan bapak-bapak kena ingat, Malaysia banyak bergantung manfaat daripada terjemahan Indonesia, terlalu banyak. Kita amat berterima kasih, tetapi kami memerlukan satu standard, Prof. Mungkin Asilha akan menjadi badan untuk menghasilkan terjemahan yang disepakati. Isunya sekarang, Prof, ya. Satu kalimah itu kalau kami kumpulkan 3 buku daripada Indonesia, 3 terjemahan berbeza. Jadi kami kena tarjih. Alangkah indah dan enaknya, baiknya jika Asilha memberikan cop ini yang kami sepakati. Bisa Pak ya, Prof? InsyaAllah. Jadi ini deklarasi Garut yang mesti digaris bawahi. Dan akan saya bawa balik sebagai satu kenangan indah bila sampai di Malaysia nanti. Jadi saya tawaran, ada sesiapa boleh bisa menyahut boleh ya, insya-Allah. Siap Siap. Siap. Jadi kami akan perkenalkan nanti tentang Jenah Al-Bayan. Jika ada ruang bapa-bapa boleh berkolaborasi, kita bersedia
menerbitkan, menilai bagi saluran yang memang di bawah Jabatan Al-Quran punya wewenang, iaitu Jurnal Al-Bayan. Nanti saya terangkan di kemudian. Jadi ini satu contoh projek penelitian yang alhamdulillah paling tidak selah sempurna, tetapi perlu penerusan, ruang-ruang lagi yang boleh kita usahakan. Dan Malaysia dan Indonesia ni mempunyai signifikan yang besar di Asia Tenggara, kerana insya-Allah akan dituruti sama di Singapura dan Brunei, termasuk di selatan Thailand. Jadi apabila buku kita menghasilkan, insya-Allah saya akan hadiahkan ini kepada yang beruntung lah, yang saya hadiahkan, boleh ya? Mungkin yang tak lain tak dapat, tak apa, boleh. Saya akan menghadiahkan hasilan buku, kerana ini paling tidak moga-moga bermanfaat dan menjadi jariah pada saya, insya-Allah. Baik, projek kedua, ini juga projek interest saya. Kita pergi pada studi saintifik kedua yang sedang berjalan. Yang ini juga saya mencadangkan dan peneliti juga berminat sama, iaitu tentang bagaimana pembangunan model psikoterapi nabawi sebagai intervensi kemurungan remaja di Malaysia. Ini pada saya cukup saintifik, dan kita menggunakan ratusan hadis Nabi SAW. Bagaimana kita perlu ekstrak dan melihat untuk membina satu model psikoterapi nabawi yang boleh digunakan, kerana Malaysia mempunyai cabaran mental. Dan dalam perjalanan saya ke KLA 2, Prof, saya mendengar berita di radio kerajaan akan membuat satu institut pemulihan mental, kerana pesakit mental agak ramai, semakin ramai selepas COVID ini. Bunuh diri, kemurungan, depression. Bayangkan sini ibu ya, 29.2% daripada 4.2 juta penduduk Malaysia berusia 16 tahun ke atas mengalami kesihatan mental yang kritikal. Jadi solusi kita bagaimana di bidang hadis? Apakah kita terus berkhilaf? Ini itu dhaif, itu hasan, itu dhaif, itu sahih lagi? Berkhilaf lagi tentang terjemahan mutasyabihat sampai ke mati? Atau kita membiarkan penyakit mental ini terus mati? Saya mencabar juga peneliti di Malaysia. Hentikan khilaf-khilaf begini. Buatlah satu projek yang signifikan bagi menjawab persoalan yang insya-Allah. Semangat pula untuk saya hari ini. Jadi alhamdulillah, seperti biasa, research bukan semata-mata research. Research mesti diterbitkan untuk dijadikan bahan ilmu. Bila di mana itu wallahu alam, tetapi perlu berada di handphone yang boleh dibaca dan perlu dibukukan sebagai bahan yang kita tinggalkan di khazanah perpustakaan. Kerana inilah saya rasa impak yang signifikan dan perlu diterjemahkan ke pelbagai bahasa. Kerana alhamdulillah satu lagi jurnal di UKM yang terindeks dalam WOS, Web of Science, pada database ESKI. Maka alhamdulillah jurnal ini saya bersama dengan peneliti telah pun menjaya menerbitkan, dan bapa ibu boleh type saja di Google, insya-Allah boleh download. Kami meraihkan kehadiran Prof Irham, Irfan, Prof Irfan Helmi. Ahlan wa sahlan Prof. Alhamdulillah sempat juga bertemu Prof. Jadi apa yang nak saya beritahu, bahawa terlalu banyak ruang sebenarnya yang kita boleh kolaborasi pengalaman ini. Saya akan tunjukkan bagaimana satu kajian terbaru kami yang sedang berjalan mendapat citation pick up daripada seluruh dunia berkaitan dengan satu isu berkaitan dengan ibu tunggukan. Ibu ada satu isu besar. Boleh ya? Jadi sebab itu ini sekali lagi Prof, yang kedua yang saya tawarkan kolaborasi bersama dengan peneliti di Indonesia, dan insya-Allah Al-Bayan, pelbagai jurnal lagi baik di Indonesia yang boleh kita hantar. Kerana insya-Allah saya melihat daya maju peneliti telah menghasilkan banyak skop. Peneliti Indonesia
artificial intelligence itu bisa dijejaki orinya. Baik. Kerana data tidak boleh dijejaki oleh AI. Data semasa amalan ini. Sebab itu saya mencadangkan intervensi kemurungan remaja di Malaysia dan Indonesia melalui model psikoterapi nabawi. Saya yakin di Indonesia ni ada model-model. Kenapa tidak kita buat kajian perbandingan dengan dua data ini digabungkan dalam satu penerbitan, supaya nanti akan menjadi satu benchmark kepada solusi Kementerian Kesihatan dan sebagainya. Mungkin WHO, kita tidak tahu, tetapi inilah saya rasa khidmat kita bagi melihat turas itu memang boleh dibumikan dan menjadi solusi kepada ummah bagi memanage satu peradaban yang baik, insya-Allah. Baik, ya. Itu tanda sejuk tu bersin ataupun mungkin mungkin ada sains ya. Apakah mampu psikoterapi menyelesaikan, saya tidak pasti ya. Boleh buat kajian. Okay, apa? Okey. Ini minta maaf ibu-ibu ya. Tidak sensitif ya, Prof. Khitan wanita tidak sensitif ya. Ini kan akademis ya, terbuka. Saya pernah terlibat dipanggil oleh pihak Jabatan Agama Islam Kemajuan Islam JAKIM dalam satu round table discussion yang close, tertutup. Ringkas ceritanya, di Malaysia khitan wanita difatwakan wajib oleh banyak negeri kecuali 2 negeri menyatakan harus. Itu Indonesia ada signifikan, ada 14 negeri. dua negeri kata harus. Saya tak mau sebut di sini jadi isu panjang pula nanti. Okey. Tapi khitan wanita ni cabarannya minta satu badan besar antarabangsa minta Malaysia ni dihapuskan wajib khitan wanita. Kebetulan pula datang seorang pengkaji hadis menyatakan hadis berkata khitan wanita semuanya dhaif dan perlu ditolak. Wow, ini besar cabarannya. Jadi saya berfikir mesti dibuat satu research profesional PhD. Lalu hasillah topik ini, khitan wanita menurut fiqhul hadis, pembinaan garis panduan amalan khitan wanita di Malaysia. Apakah tiada khitan di Indonesia? Pasti ada. Pasti ada, Bu ya. Saya tak tahu itu ya. Tetapi saya yakin menjadi satu amalan. Kolaborasi dengan Persatuan Pengamal Perubatan Islam, doktor-doktor Malaysia, dan ternyata satu dapatan yang menarik. Masing-masing ada ijtihad cara untuk melaksanakan khitan wanita, tetapi ada ongkos yang didapati daripada khidmat itu. Jadi bagaimana menjaga maqasid sunnahnya? Maka kita perlu membangunkan garis panduan yang sepatutnya menepati maqasid sunnah melalui hadis-hadis nabawi itu. Lalu alhamdulillah saya menemukan seorang pengkaji yang mendapat Mumtaz Azhar, yang datang kepada saya menawarkan diri nak buat PhD. Lalu alhamdulillah UM membiayai. Mereka ini bernama Nur Azam Khair. Lalu saya beritahu, ini ketika mungkin Dr. Undan ingat kenal itu mufti wilayah itu sebelah itu. Ya, Dr. Luqman. Ini di satu sidang yang saya hadiri, di mana pihak Kementerian Kesihatan pada tahun 2021 mengguna pakai kajian Amirul Hasan yang menyatakan hadis-hadis khitan wanita adalah dhaif, mardudun. Dan saya mempertahankan maqbulun kerana saya menggunakan kaedah mutabah dan syawahid yang berjaya dihasilkan, dan pelajar ini terlibat sebagai pengkaji peneliti, dan alhamdulillah lalu terhasillah satu artikel untuk menilai re-evaluating the authenticity of hadith on the Sharia ruling of female circumcision in Malaysia. Ketika seorang peneliti menyatakan semua hadis itu dhaif kononnya, tapi kami mengaji balik, meneliti balik, dan kami menolak, kata hadis itu makbul dengan research, dan kami terbitkan pada jurnal ini Al-Bayan. Jadi jurnal inilah milik kami, tapi telah dipinang oleh Beril yang datang pada kami pada tahun 2016-15 supaya beliau menguruskan. Kerana tetapi artikel
Method dan sebagainya ada daripada kami, tapi mereka menguruskan, tetapi mereka perlu subscribe. Tapi ada tawaran bonanza pada hari ini kepada bapa di Indonesia, peneliti ini, untuk menggunakan pakai secara gratis artikelnya, insyaAllah. Baik. Jadi alhamdulillah artikel ni kajian telah pun diterbitkan, dan jika bapa menaik di Google topik ini, kami terjemahkan ke bahasa Inggeris, kami buat dalam bahasa Inggeris, kerana pembacanya ternyata dibaca oleh pelbagai manusia yang berminat tentang female circumcision, khitan wanita. Jadi itu impaknya, dan kami mendapat satu feedback yang cukup menarik daripada Rusia, daripada Barat, daripada US ada. Bila membaca artikel ni, beliau bagi komentar, beliau buat citation, beliau juga melihat bagaimana kami. Jadi nanti bapak boleh tengok, dan saya akan tunjukkan nanti di mana bapak boleh pergi ke laman web ini untuk download. Saya akan tunjukkan sebentar lagi laman web ini, dan boleh download ini untuk kita buat kolaborasi, dia boleh menghantar dan sebagainya. Jadi sebab itu pada terakhir ini saya sekali lagi menawarkan, ini tawaran ketiga ni Prof. Dia projek ketiga, ini bukan sedikit punya tawaran, tapi ini bukan janji politik ya. Ini tawaran. Jika sudi ada peneliti yang mempunyai minat untuk mengkaji amalan khitan wanita oleh pengamal perubatan di Malaysia dan Indonesia dalam perspektif fiqhul hadis. Jadi cukup banyak syaratnya, dimasuk fikihnya, dan bagaimana amalan itu boleh kita bandingkan. Bagaimana pengamal perubatan di Malaysia dan Indonesia mengamalkan khitan wanita dalam konteks kita punya parameter sebagai muhaddisun ataupun fiqhul hadis. Ini saya yakin akan ada signifikan yang baik untuk kita menyumbang kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu saja niat kita, dan kita boleh membetulkan, memberi panduan bermakna kepada pengamal ketika mana mereka mendapat duit dalam khitan itu. Tidak ada percuma saya rasa khitan wanita ni. Ada gratisnya, tidak ada. Dia berkaitan dengan gigi dan sebagainya, semua ada ongkosnya, kerana itu ada kesan yang besar kepada nyawa dan sebagainya. Mesti ada satu prosedur. Kalau itu khitan wanita, mesti mengikut di mana sumber khitan ini, iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Ummu Atiyah itu. Kelihatan huki dan sebagainya itu boleh dikaji balik. Saya yakin ulama-ulama hadis, peneliti hadis di Indonesia, profesor hadis di Indonesia dan fikih boleh bergabung bagi melihat bagaimanakah sebenarnya khitan wanita ini. Kerana di Malaysia, daripada 14 negeri, 12 negeri bersetuju mengekal hukum wajib khitan wanita, tapi 2 negeri menyatakan harus. Jadi kalau ibu bapa yang tak mau khitan wanitanya, pergi saja di negeri itu, beres. Gitu ya. Baik. Sebelum itu saya izinkan saya untuk berkongsi, bukan sahaja dalam bentuk artikel kita kena hasilkan, tapi kita juga kena menghasilkan buku-buku yang perlu diletakkan di perpustakaan, yang perlu dibaca. Kalau tidak, pustaka kita kosong Prof, tinggal artikel saya tak boleh. Perpustakaan adalah turas yang mesti kita pertahankan, kerana itu adalah bidang kita, itu adalah sumbangan ulama Islam. Nah, saya ingin kongsikan pengalaman saya semasa saya buat kajian S3 di United Kingdom. Dengan kitab-kitab turas yang banyak itu, kita boleh buat 15-0 dalam apa perdebatan 300 sebenarnya, bila isu-isu yang melibatkan ilmu bersama dengan non-Muslim daripada Judaism, daripada Yahudi, daripada Kristian, termasuk Buddhism. Apa topik? Kerana kita ada kitab, kita ada sumber turas. Mereka tidak ada turas yang dijaga, tapi kita bisa kembangkan kepada saintifik. Inilah sebenarnya kelebihan Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Jadi peranan kita ni, ibu-ibu dan bapak sekalian, sebenarnya cukup signifikan dalam perkembangan semasa. Sebab itu saya pada hari ini ingin memberi sedikit hibah atau hadiah. Kajian yang pertama ni tuan-tuan, ini percubaan pertama saya bersama dengan pelajar master. Sekarang ini sudah menjadi pakar di USN, Muhammad Afiquddin Muhammad ini.
bersama dengan seorang pensyarah dosen pada Fakulti Sains Kesihatan. Ketika itu ada isu halal haram babi. Ingat tak, makan halal babi ini tetap menjadi relevan sampai ke kiamat. Makanan tu ada babi, makanan tu ada ini. Jadi apa hakikat babi ni dalam hadisnya? Jadi akhirnya terhasil satu kajian S2, lulus. Lalu kami berusaha menjaga manuskrip ini untuk diterbitkan di press. Saya sendiri memberikan tajuk mudarat dan manfaat babi. Wow, ada manfaat pula babi. Okay. Jadi saya tak mau ulas. Jadi untuk itu sebagai kenangan saya ingin menghadiahkan pertama kepada sifu kami iaitu Prof Antun bagi menerima sesuatu naskah yang mungkin boleh dijadikan boleh satu kenangan gambar Ya. Okey Prof, moga dimanfaatkan. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Ada lagu satu ni saya tinggalkan pada Asilha untuk diberikan kepada peneliti yang berminat. Kemudian izin ke saya untuk saya menghadiahkan ini kepada Prof Saifuddin satu tentang autoriti hadis di internet. Boleh sini Prof. Kenangan. Okey Prof. Okey insya-Allah. Okey. Okey. Gini. Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Yang Prof Irfan Helmi. Ya? Ya, Prof Irfan Helmi. Ya. Muhammad Irfan Helmi. Prof Muhammad Irfan Helmi. Mungkin satu lagi untuk Prof Irfan sebagai kenangan daripada Universitas Bandung. Stein. Stein. Salah tiga. Saya pernah menghasilkan satu buku yang menjadi mulakhasat rasail ilmiah Doktor wal Magister li qismai Al-Quran wal Hadis wal Aqidah wal Fiqh Islami yang mengandungi mulakhas haikul al-bahs dan nataish daripada tesis dan disertasi S2 S3. Moga-moga menjadi rujukan dan manfaat insya-Allah kepada Prof. Baik. Sikit Prof. Oh iya. Ada kenangan. Oke Bro. Banyak. Syukur. Oh iya, insya-Allah. Ya. Untuk hasil hanya minta saya Ja'far. Ya. Mana untuk penerima? Di sini ya? Iya. Untuk penerima. Silakan. Ini untuk hasil ini. Iya, masya-Allah. Daripada. Ya. Kira insya-Allah. Keren. Oke, boleh. Terima kasih. Terima kasih. Baik. Oh iya. Dan yang terakhir ini tekan mana ya? Ya. Boleh. Oh, sorry. Yang terakhir ini ialah ini sebenarnya S2 saya yang Fatah Ibnu Hajar Asqalani bersama juga dengan Dr. Muhammad Arif di bawah saya. Jadi untuk itu saya menghadiahkan pada Dr. Undang kerana ini sebagai satu beliau bidang sejarah kan. Jadi moga dapat dibaca dan dimanfaatkan insya-Allah. Kita dah. Okey. Terima kasih. Jadi sekadar ini dulu pembentangan saya. Namun saya mengharapkan ada soal jawab, mungkin ada ruang sedikit ada, ya. soal jawab, Ya. sambang saran dan sebagainya. Semoga saya dapat mengambil pandangan-pandangan daripada Bapak Ibu semua bagi kita berkongsi dan memperkuatkan kita punya tujuan dan hadaf kita bagi kita menyumbang khidmat kepada sunnah Nabi ini melalui kajian-kajian yang saintifik dan memberikan satu kesan besar kepada
kepada pembangunan, peradaban dan kemudian kepada solusi ummah. Jadi salam silaturahim daripada saya Ustaz Sulaiman. Boleh ziarah dan hubung dengan saya melalui maklumat di sini, dan insya-Allah saya cuba untuk meraihkan walau sekiranya lewat, mohon maaf, tapi insya-Allah saya berusaha dan hubungan silaturahim ini saya harap akan berterusan. Mohon maaf tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, bapa-bapa sekiranya ada kekurangan, dan insya-Allah kita boleh bersoal jawab selepas ini jika ada ruang masa. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, syukron wa jazakumullah khairan katsira kepada Profesor Ishaq Sulaiman yang telah menyampaikan presentasinya, dan kita akan buka 2 sesi soal jawab. Sesi pertama kita akan coba 3 pertanyaan. Saya persilahkan. Ya, silakan. Ya, ibu-ibu. Ibu dulu, yang depan. Ibu dulu. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Perkenalkan, nama saya Dr. Hajah Fitri ini dari UIN Batu Sangkar. Tadi katanya Prof. Ishaq dari Simlaya. Sumatera Barat. Aha. Dikaji silsilahnya, mudah-mudahan sampai ke Raja Bagoriung. Bagaroyong. Dikaji silsilah sadatnya sampai ke turunan Raja Bagoriung. Insyaallah, insyaallah. Nama ibu siapa? Fitri. Fitri. Saya memang merasakan melihat banner atau spanduk yang dari depan, baru ternyata hadis itu sangat luas tempatnya. Ya. Dan kami di kampus ini sudah mencoba mewarnai setiap program studi itu. Kalau di kampus itu istilahnya integrasi. Integrasi, betul. Makanya saya kadang-kadang berpikir apakah ada beda integrasi dengan pengkajian hadis berdasarkan saintifik, apakah ada perbedaan? Tapi di kampus kita makanya istilah saintifik, integrasi. Ya, betul. Misalkan di matematik, saya ngajar di matematik yaitu hadis, itu Maupun. saya warnai dengan teori-teori matematik. Karena ternyata di dalam hadis itu ada operasi bilangan, ada operasi penjumlahan, ada operasi pengurangan, kemudian taksiran, perkalian, pembagian, dan ternyata ada semuanya hadisnya. Kemudian juga berbicara tentang bilangan-bilangan yang diistimewakan dalam Al-Quran, seperti bilangan 7. Itu banyak sekali di dalam Al-Quran. Di dalam hadis juga demikian. Banyak sekali bicara apakah ini kebiasaan orang Arab atau memang itu suatu bilangan hadis. Kemudian taksiran, saya baca teori dan taksiran. Ternyata taksiran itu kalau kita dilihat di dalam hadis itu dengan namanya al-ilmu, al-iman yang itu. Nah itu taksiran, tidak praktis angkanya tapi diberikan gambaran. Atau memakai kata iwal, sekitar sekian. Kemudian biologi kami juga menerapkan integrasi itu seperti penciptaan manusia, anatomi tubuh, seperti jumlah rangka manusia itu kan 360. Ternyata juga ditemukan sekarang sudah mencapai sekitar 1.100 tahun yang lalu. Di sini kami memberikan materinya itu tentang penciptaan alam, kemudian juga bicara tentang elektron, atom dan segala macam. Itu juga ternyata ada hadis-hadisnya. Saya juga belajar psikologi, hadis psikologi. Itu kami juga mencoba warnai teori-teori psikologi itu seperti motivasi, persepsi, apalagi tadi ada pengobatan ala Rasulullah itu. Ternyata itu ada. Nah, pertama yang ingin saya tanyakan, apakah memang ada perbedaan antara pemahaman hadis secara saintifik atau kajian hadis secara saintifik atau integrasian keilmuan? Kemudian kalau saya bicara di forum-forum, itu pertanyaan hampir selalu saya terima. Ditanyakan, Bu, apakah ini tidak mencocok-cocokkan teori yang ada, kemudian cari-cari hadisnya? Nah, ini kadang-kadang saya menjawabnya cari aman saja. Yang jelas hadis itu adalah sebagai source atau sumber. Jadi saya menjawabnya seperti
Insyaallah. Kita akan mengirimkan tulisan, kemudian mohon dibantu bagaimananya. Ya, ya. Karena memang untuk pencapaian guru besar itu memang dituntut apa yang terindeks secara internasional, apakah WOS, apakah itu di Scopus. Barangkali itu saja. Saya sangat senang bertemu dengan Prof. Insyaallah. ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ya, pertanyaan kedua silakan. Ya, Boleh ya. Ai kosong. ada Prof itu saya tuangkan. Oh, terima kasih. Ini itu Sini, saya oh, tuangkan. terima Iya, kasih. iya. Terima kasih. Silakan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih atas kesempatannya. Saya Khairul Mutakin dari IAIN Manula. Ada hal yang ingin perpanjangan itu ditanyakan pun. tadi Ya. sama Ustaz Ya, siap. tentang terjemah kitab-kitab dari kitab-kitab induk hadis. Kita tahu bahwa pada era milenial ini, terutama anak-anak mudanya, mulai sedikit meninggalkan hal-hal yang berbau seperti itu dan mulai menjadi kepada hal-hal yang bersifat digital. Ya. Kita tahu juga di Indonesia beberapa kitab-kitab itu sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, tapi dalam bentuk digitalisasi. Misalkan sebut saja kalau yang versi PC ada misalkan aplikasi kitab hadis 9 imam. Tegas. Itu sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Kemudian bahkan ada yang gratis dalam versi smartphone yang bisa kita download secara, kalau yang kitab hadis 9 imam masih harus bayar. Ada yang gratis yang versi smartphone, misalkan ensiklopedia hadis sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Saya MSc PhD, selamat datang, dokter. Silakan pertanyaan ketiga. Pertanyaan ketiga siapa tadi? Oh. Silakan Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya Risma dari UIN Jakarta. Oh. 2 tahun yang lalu saya sudah melakukan penelitian, kalau bahasanya tadi Bu Fitri ya, interdisipliner atau integrasi ilmu hadis dan kesehatan, khususnya kesehatan masyarakat saat pasca pandemi COVID ya. Ya. Dan itu sangat disambut oleh dosen-dosen kesehatan UIN Jakarta ya. Ya. Kita berkolaborasi di bidang kesehatan dan ilmu hadis ya. Ya mungkin tadi seperti Bu Fitri yang disampaikan ada banyak pesan cocokologi ya. Ya. Yang menurut saya sebenarnya bukan cocokologi, memang saya juga sependapat bahwa ilmu hadis itu manfaat ulum. Ya. Ya tinggal bagaimana kemudian itu dibuat penelitian kolaboratif untuk bahkan beberapa yang sudah kita lakukan itu diantaranya sabun clay. Sabun clay itu sabun tanah liat ya. Ya. Kita sudah produksi itu. Subhanallah. Sabun tanah liat. Bisa kajian lagi Prof. Betul, benar. Dan saya kan di laboratoriumnya Oh. membuat sabun clay itu dan juga kandungan. Masya Allah, hadis tuh Masya Allah. Memang menurut saya pengembangan penelitian hadis dengan psikologi dengan kesehatan dan sebagainya itu perlu ditingkatkan kembali. Itu yang pertama. Yang kedua, ini sebenarnya saya menarik buku Prof yang disertasi hadis di Malaysia nih, karena kebetulan disertasi saya tentang itu. Oh gitu. Jadi saya temukan termasuk yang tadi ditanyakan oleh pertanyaan kedua, banyak sekali kesalahan di hadis-hadis digital itu. Baik itu teks-teks hadisnya yang tidak dimasukkan ke dalam digitalnya itu ya, seperti yang saya dapatkan itu di Sahih Bukhari di mukadimahnya saja, itu lebih dari 5 usul hadis yang tidak dicantumkan di hadis digitalnya. Salah satunya ensiklopedia hadis 90 itu yang sedang saya teliti. Makanya saya sebenarnya berminat buku Prof yang tidak ada hadis yang
Malaysia gitu kan, untuk perbandingan gitu. Kalau ada nanti. kebetulan saya sudah meneliti dan Ya. bahkan juga buku-buku kitab-kitab hadis yang cetak, Betul. yang beberapa terbitan saya tidak bisa sebutkan terbitannya ya. Itu ada beberapa yang kesalahan dari sisi mungkin teman saya Prof. Ustaz Kudeli sudah meneliti itu ya dari sisi yang cetaknya. Jadi kalau saya meneliti sisi digitalnya. Ya, betul. Nah, sehingga mungkin ini bisa menghasilkan satu kolaborasi kedua Indonesia Malaysia untuk mendorong pemerintah membuat lajnah tashrih hadis Di Indonesia. di Indonesia, betul. Seperti halnya Al-Quran. Al-Quran kan sudah lama di Indonesia sudah ada lajnah tashrih Al-Quran. Kami mendorong untuk Kementerian Agama RI membuka atau membuat ya nanti hasil halal orang-orang Betul. untuk masuk di lajnah tashrih hadis ini. Indonesia. Tapi kalau di kami itu kan ada selebrasi MTQ ya, Ya. Sabang Tilawatil Quran baik itu tingkat provinsi, kabupaten, bahkan tingkat nasional. Kalau kemudian membaca hadisnya salah, mengambil dari referensi yang salah kan jadi fatal. Betul. Apalagi kalau sudah masuk ke tafsirnya dan sebagainya. Nah, ini saya kira bisa ditindaklanjuti ya, di follow up dari hasil konferensi internasional ini untuk bisa sama-sama kita mendorong pemerintah kita dua-duanya Malaysia dan Indonesia atau mungkin bisa kolaborasi. Betul. Untuk membuat itu satu rumpun Melayu ya, Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand untuk membuat rumpun atau membuat lajnah tashrih hadis Nusantara. Betul. Supaya hadis ini juga tidak tersebar ke masyarakat dengan yang kurang tepat gitu. Itu barangkali, terima kasih. Baik. Mau jawab? Saya respon. Ya. Terima kasih. Izinkan saya respon secara ringkas. Terutama daripada Dr. Fitri tadi ya. Terima kasih. Apa juga namanya Prof. Doktor ya, antara integrasi kajian saintifik sebenarnya hampir sama. Tetapi saya mencadangkan 4 parameter ini diambil kira. Kerana kita tidak boleh seronok research per research pada pandangan saya. Jika kita tenggelam bersama sesama muhadisun, kita tidak melihat juga masalah untuk daulah, masalah untuk istimak. Saya rasa tidak mampu kita membumikan hasil kajian. Sebab itu kajian saintifik ini dia mesti mempunyai masalah kajiannya di mana. Dia memang kita pula mencipta masalah yang tidak menjadi masalah di kalangan masyarakat, tetapi kita sengaja mencipta masalah. Itu pada saya yang berlaku sekarang ini. Khilaf bainana wa baina di kalangan ilmuwan. Jadi saya rasa itu yang memberi garis pemisah lah. Dan memang betul kita memerlukan integrasi pada semua bidang. Dan bukan mudah tetapi rupanya banyak bidang-bidang sains yang memerlukan teks dan nas, kerana topik itu telah pun ada dalam Islam melalui Al-Quran dan hadis. Dan saya ambil contoh bagaimana Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya-nya menemukan maqasid kepada khitan wanita itu adalah untuk, minta maaf saya gunakan ini ya, untuk menyempurnakan kepuasan nafsu yang baik. Ada dalam kitab Ihya Ulumuddin. Tengok gabungan dengan kitab Ihya tadi bisa menjawab, paling tidak ada solusi yang diberikan oleh seorang hebat daripada kitab Ihya. Ini ditemukan oleh pelajar S3 saya tadi dalam mencari apa maqasid khitan. Kita tidak bisa untuk create kita dulu, kita kena meraihkan. Rupanya ulama sudah bincang lama isu ini. Jadi menunjukkan bahawa kita perlu terus membuat penelitian tanpa henti sampai kematilah pada pandangan saya. Okey. Yang kedua, dengan Pak Khairul saya yang bertanya tadi ya. Saya setuju, izinkan saya berdiri ya. Saya setuju bahawa betul anak-anak muda begitu bergantung dengan ini, dan dia sudah menjadi satu addicted yang menyebabkan tercandu mesti ada benda ini. Namun apa yang dibaca? Apakah dia melihat movie atau dia melihat data? Okey. Sebab itu pada saya, sekiranya kita ikut sahaja perkembangan ini tanpa kita menyediakan satu solusi yang terbaik, kerana pada saya turas ini mesti bercetak. Tetapi disitulah peranan kita untuk meminta dan mengarahkan, mendidik pelajar supaya menciptai sama yang bercetak. Ketika saya mengajar hadis ya, betul kita boleh gunakan hadis, takhrijul hadis secara digital,
tetapi kita mesti mengajak pelajar menghayati dan menghormati turas yang kita ada dengan mempunyai kemahiran berinteraksi dengan kitab-kitab takhrij. Jika tidak, kita ada satu kepincangan atau kelemahan yang asas dalam Islam. Sebab itu saya rasa dalam ruang di Nusantara ini, di mana masih ramai lagi juga yang minat membaca buku-buku, maka kita perlu menyediakan bahan-bahan berbuku yang akan dijadikan bahan digital secara mudah. Itu sebab itu di Malaysia kami tetap mengeluarkan dulu bahan bercetak, kemudian insya-Allah akan didigitalkan. Setelah kita melihat bahan cetak itu hampir ijma'nya tidak ditemui kesalahan-kesalahan yang asas. Itu pada pandangan saya lah. Kita tidak boleh membiarkan netizen menentukan halu tujunya dan meninggalkan turas. Kita mesti memandu netizen itu untuk mengikut turas yang patutnya dipertahankan. Sebab itu di barat, tradisi di barat, di Arab, walaupun orang malas membaca tetapi tetap berjalan. Bila mana kita nak menguji peneliti S3, apakah dia membaca secara turas di samping juga meraihkan digital. Di situ kita akan lihat kualitasnya. Sebab kalau bergantung dengan digital, saya memang ia akan buat artikel assignment, bukannya dia yang bukan buat AI. Artificial Intelligence akan buat assignment dan S3 nya, tapi kita bisa untuk menilai kualitas bila mana kita viva, melihat penguasaan fizikalnya, insya-Allah. Dan yang ketiga, daripada doktor tadi, Pak Ibu tadi, tentang betul saya nak fokus kepada isu terjemahan. Sebab itu saya menyediakan satu tajuk yang sedang dibuat oleh seorang pengkaji S2 saya daripada Indonesia. Dia di Jawa Timur. Tentang melihat aplikasi tisah itu, ensiklopedia hadis itu, tentang aspek autentiknya. Sebab itu kajian autentikasi ini pada saya cukup penting. Dan saya cukup setuju perjuangan kami 15 tahun di Malaysia bagi meyakinkan pemerintah supaya mewujudkan lajnah tahqiq hadis perlu juga ada di Indonesia. Kerana kita akan menjadi panel pentasih kepada industri. Jadi saya rasa bilangan pakar-pakar hadis di Indonesia lagi ramai. Jadi dia akan membantu. Kerana industri mendapat pulangan yang jutaan keuntungan, tetapi malangnya kualiti meragukan. Kerana mereka mau cepat, mereka mau untung, dan kalau nak lagi dapat detail perlu bayar, tetapi mereka tidak merujuk kepada ahlul ain. Jadi saya rasa di sini dah peranan Asilha. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan. Alhamdulillah. Saya buka untuk 3 penanya. Silakan. Prof. Saifuddin. Ya, silakan. Yang kedua, ini yang ketiga siapa tadi? Silakan. Baik, ya, baik. Silakan. 1, 2, 3. Silakan, Pak. Ya. Ya. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya cuma ada satu semacam bahasa manusianya, angan-angan. Cita-cita. Harapan. Tadi Prof. Ishak sudah menjelaskan tentang tawaran kolaborasi. Saya membayangkan dan kemudian ketemu dengan apa yang saya pikirkan ini dengan apa yang dipikirkan juga oleh Prof. Tentang bagaimana kalau umpamanya kolaborasi tersebut dilakukan oleh Asilha dengan Al-Bayan. Ini saya kira akan sangat menarik dan lebih konkret ya. Asilha misalnya tentang sirkumsisi, tulisan Asilha tentang sirkumsisi ini saya kira banyak gitu, sudah banyak. Tinggal kemudian diramu perspektif fiknya ya, fikul hadisnya. Selama ini kan yang didekati adalah perspektif living hadis tentang sunat perempuan di masyarakat Kampar di jurnal Indonesia. Jadi ada beberapa
kajian tentang hitam wanita ini di jurnal-jurnal lain yang ditulis oleh para penulis dari Asilhah. Nah, saya membayangkan kolaborasi dengan Al-Bayan ini menjadi satu hal yang menarik karena di sini ada Prof. Irfan yang itu juga memegang jurnal IJIMS, ya, itu juga kuartil 1, Prof. Jadi Scopus. di Wing Salatiga itu saya kira juga menjadi satu hal yang bisa dipertimbangkan, misalnya quality assurance-nya dari Asilhah, dan tentu nanti ketika di Al-Bayan juga melalui proses review dari reviewer di Al-Bayan. Nah, itu saya kira menjadi satu hal yang menarik dan konkret gitu ya. Kemudian yang satunya tentang terjemahan gitu, tentang otentitas perlu menjadi konsep kita karena seperti terjemah Sahih Bukhari misalnya itu ada banyak sekali di kita. Kemudian juga kita software juga, nanti saya juga akan studi kajian hadis ya. Jadi itu juga menjadi satu hal yang menarik untuk melihat. Jadi ini menjadi kolaborasi yang lebih konkret yang mungkin nanti Asilhah bisa menjembatani siapa yang banyak. Kajian selanjutnya mungkin bisa dilakukan karena memang selama ini para penulis, saya kira para penulis Asilhah banyak yang produktif menulis di bidang kajian-kajian turos dan hadas sahih. Saya kira itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Banyak kedua, silakan. Sila. Ya baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya ini kalau tadi Saifuddin Zuhri, saya Muhammad Zuhri. Muhammad Zuhri Abu Nawas dari Info. Ini mungkin sedikit cerita Prof tentang kita ini. Saya punya pengalaman waktu di Mesir itu membeli 3 buku tentang Khitanul Dinar, lengkap dengan gambarnya. Bukan foto ya, gambar. Tahun 90-an. Tahun 90-an. Musawar. Ya. Jadi ceritanya itu ketika saya berangkat haji, kalau tak salah itu 97 atau 98, saya ditahan oleh otoritas haji di Arab Saudi, di Mekah. Bukan persoalan buku khitan itu, ya. Yang ditahan itu justru kitab-kitab tasawuf yang saya bawa. Ya, bukan itu. Nah, tetapi menariknya 3 kitab ini diambil oleh pengawas ini, kemudian dia mengatakan silakan berlalu, tapi kitab ini tahan. Dia mau ambil. Bukan dipelajari lagi, dilihat terus. Ya, karena ada gambarnya. Ya, jadi mungkin tahun 92 kalau tidak saya ingat itu, ini ada dari WHO dulu yang konferensi internasional kependudukan di Mesir itu mengharamkan kita. Iya. Nah itu menarik sebenarnya karena tetapi para ulama di Mesir itu berhati-hati sebenarnya. Ya, berhati-hati. Ya termasuk saya pernah mendengarkan Ali Jum'ah itu ketika berada di DPR-nya Mesir itu, Majelis Syura, Majelis Syab, itu termasuk mengharamkan, ya ini sesuai dengan perkembangan. Nah tetapi mohon maaf, ini mungkin saya juga pernah di Sudan kebetulan S2.
Nah kalau di Sudan itu terkenal dulu, ya tapi sekarang sudah tidak ada, namanya khitan Fir'aun. Khitan ala Fir'aun itu sangat berbahaya sekali bagi perempuan. Iya. Tapi ini nggak usah dicerita di sini bro. Iya. Nah oleh karena itu mungkin sebenarnya menarik sekali, mungkin nanti akan saya baca juga ini dari amalan khitan wanita ini insyaallah. Tetapi mungkin inti dari situ bahwa ya, kami tentu ikut dengan pengurus Asilha untuk mudah-mudahan ada kolaborasi dalam hal Indonesia. Saya kira mungkin itu Prof. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ya, saya persilahkan kepada penanya ketiga. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Prof. Ishak sudah menghadiahkan ini. Ada satu hal sebenarnya yang menggelitik saya saat ini berkaitan dengan itu. Saya kira di sini kita bicara tentang epistemologi. Jadi apakah Al-Quran sama dengan hadis itu adalah sumber ilmu ataukah membicarakan tentang isyarat keilmuan, isyarat-isyarat yang berkaitan dengan ilmiah. Nah ini yang saya kira tidak perlu dibahas sampai depan. Tapi yang penting adalah menurut saya kesannya misalnya kalau kita membuka hadis, kebetulan saya sempat membuka hadis di sini tadi ya. Idza staykana ahadukum ya saja. Kemudian cuci tangannya 3 kali. Nah, yang menjadi pertanyaan ketika hadis riwayat Muslim 261 Hijriah ini kita pasangkan dengan penemuan yang ada, nanti orang bisa mengatakan enggak, temuan itu kan tidak ada kaitan dengan hadis. Ini problemnya di situ. Kan temuan itu sesuatu yang berbeda. Ada orang melakukan temuan misalnya, kemudian ada hadis di sini yang dari Kanjeng Nabi. Betul, itu ada rahasia, Kemungkinan Rasulullah mendapatkan wahyu, sudah mengetahui itu. Tetapi orang-orang di luar Islam akan mengatakan, loh, temuan itu kan bukan karena hadis itu. Jadi orang itu meneliti bagusnya mencuci tangan itu tidak ada kaitan dengan hadis. Itu problemnya di situ. Yang menjadi apakah apa yang harus kita tawarkan di sana sehingga orang tidak mengatakan, oh itu sudah ada temuan duluan, kok tiba-tiba orang Islam mengatakan hadis ini cocok dengan temuan itu. Ini yang menjadi problem di situ. Yang saya perhatikan kalau kita bicara dari kajian sejarah Islam, saya melihat memang ilmuwan sains kita ini yang saya gelisahkan sebenarnya itu tidak dari eksperimental. Begini, ketika COVID kemarin, saya diskusi dengan beberapa kawan, beberapa keluarga yang kebetulan di kedokteran ya. Kenapa harus ada vaksin itu dari barat? Kita rame akhirnya kan itu. Kenapa? Dokter Indonesia itu banyak, ide itu banyak. Kenapa? Ada yang bilang karena dananya tidak ada. Misalnya kan gitu ya, dananya tidak ada. Nah, orang seperti Ibn Sina, 428 Hijriah itu melakukan eksperimental. Jadi beliau melakukan perenungan terhadap Al-Quran, perenungan terhadap hadis, kemudian melakukan eksperimental lapangan. Nah ini kehilangan ilmuwan sains kita. Ini menjadi problem. Sehingga kalau kita menghubungkan hadis dengan sains tersebut, nanti rasanya orang, loh itu kan sudah ditemukan oleh Barat, gitu loh. Akhirnya, padahal orang Barat meneliti itu tidak ada kaitan dengan hadis yang cuci tangan tadi. Memang mereka meneliti tangan itu mengandung ini, dan mereka kemungkinan tidak melihat hadis ini. Itu yang menjadi problem. Sehingga orang, apa sih sebenarnya? Nah, kalau kode atau ide daripada misalnya integrasi, interkoneksi, nah seperti apa memasukkan itu? Dulu kebetulan saya pernah di Komisi Fatwa MUI, ya. Nah, jadi waktu itu ramai membicarakan tentang meningitis, ya meningitis. Kenapa harus ada enzim babi yang disuntikan gitu? Nah, kalau orang-orang lain, misalnya orang ilmuwan tadi, Muslim yang melakukan eksperimental, bisa saja ada enzim lele atau kura-kura yang bisa digunakan untuk disuntik gitu loh, misalnya gitu ya. Kayak dulu orang menemukan misalnya kencing batu. Kencing batu itu obatnya adalah kumis kucing. Ternyata belakangan ini setelah tahun 2000 ke sini itu ada daun tempuyung yang dicampur dengan kumis kucing. Nah ini kan keren sebenarnya. Ini kan keren. Nah ini berarti harus ada eksperimental lapangan. Ini yang maksud saya. Jadi bukan kemudian ada penelitian barat, ada hadis ini.
saya kira akan akhirnya orang bertanya-tanya gitu, poinnya itu Prof. Jadi sebenarnya ini menarik untuk dikembangkan karena hadis itu mestinya hidup. Artinya dia bisa melakukan apa namanya solusi dalam kehidupan umat manusia. Terlepas dari dua perdebatan tadi, apakah dia itu sumber ataukah isyarat itu nantilah. Tapi konteksnya di sini. Saya kira itu. Terima kasih Prof. Mari saya respon. Silakan. Okey. Boleh tidak saya merespon terutama daripada Bapak sampai tadi? Yang tadi. Pak Jafar. Pak Jafar dulu boleh ya? Manakala pandangan Prof tadi, insya-Allah saya rangkumkan kemudian. Ini menarik. Izinkan saya berdiri ya. Silakan. Baik, sebenarnya kita banyak bimbang apa orang lain kata kepada Islam. Kita minta maaf. Telahan saya begitu. Tapi dengan pengalaman 3 tahun saya ditaja oleh Universiti Melaya di UK. Saban hari saya berdepan dengan pakar daripada Yahudi, Kristian, Buddhism, Hinduism. Saya join kelas-kelas mereka di Wales ketika itu. Menariknya Prof, kita bimbang apa orang kata begitu. Tapi dalam dialog harian saya, mereka mengkagumi kerana Islam ada sumber. Okey, kenapa Bukhari dan imam lain meletakkan satu tema Tib An-Nabawi? Betul tak? Dalam hadis Sahih Bukhari. Betul? Kami meneroka Tib An-Nabawi ini dengan membaca kitab ulama-ulama lain, dan ternyata bahawa itu menjadi silibus secara tidak rasmi kepada pelajar perubatan. Kerana masalahnya kita tidak bersama mereka dan kita terlalu takut apa orang kata. Itu hantu. Itu batu. Kita kena beristihad. Kita bimbang orang Islam ni apa orang kata. Kalau apa orang kata, kita tak akan bergerak. Saya tak akan gegaruk bersorangan, Prof. Saya tawakal. Dan saya yakin kita ada basic. Dan saya bangga apabila saya mampu membaca kitab-kitab Arab di depan orang Yahudi, mereka mengkagumi kerana mereka telah hilang sumber khazanah yang mereka telah hilangkan, tetapi yang ada hanya pada Islam. Dan bila kita mendakwah di Universiti Melaya, Prof ya, ketika zaman Pak Lah, Perdana Menteri, iaitu zaman Abdullah Badawi, beliau telah memberikan 1 juta research grant kepada Prof Fatimah untuk mengkaji kehebatan solat. Dan Prof Fatimah ni pakar di perubatan engineering perubatan di Fakulti Kejuruteraan. 1 juta Prof ringgit Malaysia. Beliau telah menghasilkan 4 buku di mana yang tidak memanggil kami langsung daripada bidang hadis, bidang Quran. 4 buku itu tak sempat saya bawa Prof sebab saya naik Islam. Kalau tidak saya bawakan untuk saya sedekah, saya hadiahkan pada bapa-bapa di Asilha ini. Bagaimana orang di perubatan telah mengkaji tanpa kita tentang kehebatan solat. Dan beliau merumuskan solat bisa menyembuhkan penyakit tuan. Penyakit tuan ni Prof, bukan khitan saja. Dengan dia gunakan metodologi dia, dan bagaimana beliau mengambil satu sampel daripada non-Muslim untuk menjadikan solat, dan dikaji hampir setahun menggunakan parameter solat dengan ekosistem tubuh badan. Saya gembira penemuan ini, walaupun beliau tidak merujuk kepada kami pada hari, sebab inilah ruang-ruang hikmah yang sebenarnya tercipta bagi yang pentingnya menunjukkan Islam itu ya'lu wa la yu'la alaih. Dan kita mesti terus mengkaji, bukan menghukum. Oh saya takut kita akan dijajah. Apabila kita berkarya, kita berani meneliti, berinovasi, percayalah, tujuan kita bukan nak pangkat prof semata-mata ya. Bukan nak dapatkan profesor semata-mata, tapi untuk kita servis rumah, saya yakin akan ada bantuan-bantuan penghormatan. Saya ambil contoh pengalaman saya ketika saya menerangkan kehebatan wuduk. Saya di depan pada tahun 2003, saya di UK. Ketika itu seorang Kristian menyatakan ablution in our church is similarly to wuduk in Islam. Saya kata, I'm very sorry brother, you are wrong. Sebab saya tahu bagaimana ablution di church, di gereja itu memang tidak sama. Sebab saya menziarahi gereja dan bertanya dengan sebab kami di sana ada
ada gereja, ada surau. Jadi setiap hari apa yang dibuat mereka di gereja, mereka menyanyi, mereka itu ini, tapi mereka datang ke surau. Kami buat Jumaat, mereka nak masuk solat, kami benarkan. Mereka dengar khutbah kami, mereka tengok apa yang kami baca. Jadi saya kata evolution kamu tidak sama dengan wuduk, dan wuduk tidak boleh diterjemahkan kepada evolution. Wuduk tetap wuduk kerana ada Al-Quran, dan mereka rasa terpegun kerana kita ada nas Al-Quran tentang wuduk, betul kan? Kita ada hadis tentang wuduk dan kita ada perincian. Dan ketika itu datang seorang yang bidang sains menyatakan inilah taharah, inilah kebersihan sebenarnya yang paling absolut. Kerana di barat cuma basuh tangan selepas berstinja, kita basuh ini tu dan basuh tangan sekali kan. Jadi menunjukkan pada saya tidak ada kebimbangan pada saya. Selagi mereka boleh membuktikan itu dan perlu dan ada persamaan, kita membantu membetulkan metodologinya. Itulah pada saya peranan saya. Dan apabila Prof Fatimah dan rakan-rakannya menghasilkan 4 buku menunjukkan solat adalah betul lah, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar minal Rabbil alamin. Jadi pada saya ini satu dapatan yang cukup hebat, kerana sebenarnya mengajak mereka tentang solat dan melalui kajian mereka, dan akhirnya mereka menyebut kami untuk membetulkan. Itu tak apalah, mereka sudah siap rumah, mereka jemput kami. Kalau ada pada saya, kita kena meraihkan, kerana mereka dapat geran tu pun tak kongsi pada mereka, kita pun tak apa. Okay. Tetapi yang saya nak beritahu bahawa nas telah pun dikaji oleh ramai pihak, dan kita mesti membetulkan metodologi jika ada percanggahan. Namun jika ia membetulkan seperti apa yang ada dalam nas, apakah kita tidak bersyukur dan gembira? Pada saya gembira, kerana mereka bereksperimentasi dengan nas dalam laboratori, tetapi akhirnya kita membantu membetulkan apa yang mungkin kurang, dan saya rasa akhirnya kita akan saling lengkapi. Itu pandangan saya lah ya. Jadi kolaborasi dengan Al-Bayan dengan Asilha, itulah yang saya harap. Bukan dengan Al-Bayan saja, Prof. Saya mencadangkan ke semua jurnal Scopus di Indonesia perlu ada dalam satu platform yang boleh kita saling citasi. Kami di Universiti Malaya, di Akademi Islam ada 3 jurnal yang Scopus dan WOS, iaitu Al-Bayan, Tamadun dengan Prof Roslan, dan Afkar. Itu yang memang alhamdulillah kebetulan itu yang mendapat satu artikel yang cukup banyak, dan di Indonesia semakin banyak jurnalnya. Kenapa tidak Asilha menjadi satu platform dan kita bersama, dan akhirnya kesemua peneliti mampu untuk membuat satu hantaran kolaborasi dan mampu akhirnya membuat citasi dan mempunyai akhirnya impak kepada ilmu individu. Kerana kami untuk jadi profesor mesti ada H-index paling tidak 3, sekarang dinaikkan jadi 6. Jadi gitulah dunia. Jadi sabar saja, kita buat apa yang patut, insya-Allah Allah akan bantu kita. Wallahu a'lam. Mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, syukran wa jazakumullahu khairan kepada Bapak Profesor Ishak Sulaiman yang telah membentangkan atas kerjanya, dan kita akan akhiri ya presentasi beliau pada pagi hari ini, dan saya akan menyampaikan beberapa poin penting apa yang telah beliau sampaikan sebentar tadi. Di antara yang terpenting adalah kolaborasi Asilha dengan Al-Bayan Journal ya. Mudah-mudahan dari apa buah karya dari para presenter pada Asilha tahun 2003 ini bisa mendapatkan Q lah sekurang-kurangnya, Prof. Q ya, untuk mendapat giliran dipublish di jurnal Al-Bayan, Prof. Harapan kita. Amin amin. Ya. Seperti mana juga tadi telah disokong oleh yang terhormat Profesor Saifuddin. Ya, Saifuddin. Ya. Mudah-mudahan ya
terrealisasi insyaallah. Dan juga saya ingat ajakan daripada beliau untuk melakukan kolaborasi ke depan akan semakin mengukuhkan ya eksistensi Asilha ke depan sebagai pemegang otoriti teks hadis di Indonesia. Di Indonesia. Harapan kita ya. Jadi satu-satunya asosiasi yang mempunyai otoriti untuk mentashih, baik itu tasih tulisan tangan ataupun tasih digital. Betul. Ke depan. Insyaallah harapan kita ya. Mudah-mudahan, dan harapan kita selanjutnya mudah-mudahan kolaborasi riset hadis ke depan semakin rancak ya dilaksanakan antara Malaysia dengan Indonesia dan wabil khusus antara Asilha dengan Akademi Pengajian Islam Malaysia dan juga lembaga-lembaga hadis di Malaysia lainnya melalui wasilah yang berbahagia Profesor Ishak Sulaiman. Insyaallah. Para hadirin, bapak-bapak sekalian, bapak profesor, doktor, para pensarah, para asatidz-asatidzah yang bersama-sama hadir pada pagi hari ini, mudah-mudahan apa yang telah kita lalui bersama pada hari ini mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala dan kita semua mendapatkan banyak manfaat dari apa yang kita teliti berkaitan dengan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tutup dengan doa, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Amin. Bina ghillal lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Amin. Saya serahkan mikrofon ini kepada baik. Sesi selanjutnya adalah penyerahan sertifikat yang insya Allah akan disampaikan oleh yang berbahagia Profesor Anton. Silakan Prof. Silakan. Oh iya ya. Insya Allah. Barakallah fiik. Oke, Prof. Di sini kan Prof. Ya. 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 Oke, jazakallah. Oke, barakallah. Jazakallah. Silakan pada